Bana beso dumelang, ke a dumedisa. Ya dumedisang ke makatolle wa lona wa ka mehla wa kgoro dikatuwe, makatolle wa topo tse thuseletsa mangope. Taola e supa kopano wa motho le modimo wa hae. Makatolle o kgatha tsela mo e leng siko teng, o tlosa lefifi bathong a ba apese ka kganya. Makatolle o kene ka hare ho batho. Ke a dumedisa dikgutlo tse nne tsa lefatshe, borwa le boya botjhabela bophirima moo le mametseng le le teng ka ntle ho Afrika Borwa. Ke a dumedisa Lesotho, ke a dumedisa Botswana, ke a dumedisa Zimbabwe, ke a dumedisa kaofela moo re fihlang teng. Bana beso re a dumedisa ho motho ya qalang ho shebella channel e ke enana moo re rutanang ka dintho tsa setso teng, le moo Phoka a fanang ka ditshebeletso tsa hae. Ke a leboha bana beso, batho ba ntse ba founa ba botsa, ke a leboha bana beso, ke a leboha. Jwale kgwedi ke ya July, re kene ho yona bana beso, re kene ho yona tse re shebana le dintho tsa ditjhelete jwalo jwalo, hore re ka isa bophelo pele jwang ha ranta e ntse wa moruo wa naha o ntso theoha o ya fatshe. Phoka o teng o tlo thusa ka bojohle ba hae hore le thusahale, bophelo bo botle bo kgone ho ba teng ho rona maphelong a rona bana beso. Jwale Mofokeng ke ona kajeno o batla ho bua ka dintho tse pedi tseo wa di tshwereng, tseo e leng dirwala. Ke memoya eo e rwalang ho wena, e phelang ho wena ka nako e telele. Ke nako e telele o e rwala ho wena. Ntho enana Phoka e tshwereng e bula ditsela, e etsa bophelo bo be bonolo, e etsa bophelo bo be monate, e bitsa tjhelete, e etsa o ratwe ke batho bana beso. Jwale Phoka o tshwere bengele ya letsoho, ke bengele o ikenyang letsohong ho batho ba reng Phoka rona re kgone ho phatsa, la hore o re fa dintho tsena re di behe ka matlong a rona mo re dulang teng. Re hirile jwale ha re tsebe ntho tsena re di beha jwang. O mong o re mo ke dulang teng ke ka more fela, jwale ha ke e beha mona ntho ena o mfang yona, ke kopana le motho wa mme, ke tlo e bolaya matla. Ha hona ntho e nngwe Phoka eo ka mfang yona e tla etsang dintho di be bonolonyana. Ha ke batle ho kenya thapo thekeng la ka Phoka, mosebetsi o ko o sebetsang kapo ho haka dintho ho nna mona. Phoka o tshwere eng e sa tlo bontshang bana beso? Phoka o tshwere bengele, Phoka o tshwere masale ao le wa kenyang ho lona, mara masale haholo ke ya bomme. Jwale Phoka o tshwere bengele, bengele ke ena wa e kenya monana letsohong la hao. Bengele ena e teng, e ready, e teng, mara e hloka hore ha o tlo e thola o lokiswe. Ha o qeta ho lokiswa, hobane le moriana ke o fang ona, o je moriana onana o kgone ho connecta le wena ka bengele enana e dulang e leng letsohong la hao. Jwale Phoka bengele enana ke a utlwa hore o re fa yona jwang, ha e se le teng ho rona. Bengele ena e hlokwa ke motho ya jwang bana beso? Bengele ena e hlokwa ke motho ya reng Phoka ke qadile ke sebetsa ka batho, mosebetsi wa ka o batla batho, o batla batho. Mohlolomong ke rekisa policy, batho ba tle ho nna ba bane le kgahleho ho nna, kapo ke na le shopo ya magwenya, kapo ke na le shopo, kapo ke na le keretjhe, kapo ke na le business ya transporto ye ke sebetsang ka yona, kapo ke na le business e nngwe le engwe, kapo ke na le kereke Phoka. Batho ba ya sokodisa ho kena Phoka, ba tjhentjhana ka dibeke, bekeng ena ho tla bana, bekeng yane ho tla bana, ha o re ba lofile, ha o re ho etsahala eng. Jwale bengele ena e tlo thusa batho bano ba jwalo, hore Phoka ka mona ke kadimana ka tjhelete, batho ha ba e kgutlisi. Batho ba ntshepisa dintho hore ba tla mpatala mosebetsi, ke a o tshepiswa, be ke sa o fumane. Motho a ba thola fela a nyamella, a ba thola fela a nyamella. Jwale bengele ena ngwaneso ke ya hao wena, motho e ke buang ka yena mona. Ha o itseba hore ho na le mo welang teng dinthong tsa kgwebo tse ke buang ka tsona, bengele ke ya hao. Jwale Phoka bengele ena ha e se le teng, ga utlwa hore o re fa yona jwang, le hore ha e se le teng e etsa eng maphelong a rona. Jwale bengele ena e phela nako e kae bana beso? Ena bengele e batla ho tsoselletswa,
e a tsoseletswa bengele enana, mara ka mora dilemo tse ka bang tse 3 wa kgutla hape ke e tsoselletsa. E ya phopha, ha e kwate, ha ena moya o mobe wa hore e tla lematsa motho, e tla bolaya, e tla etsa hore dintho tsa hao diwe. No, ke ntho e fellwang ke matla fela ka mora nako e itseng. Mara ka mokgo ke etsang ka teng, bengele ena ha e loyehe bana beso, kore ha ona motho a ka reng o tla romella dintho tse tlo nkang matla a bengele enana, empa fela e fellwa ke matla. Jwalo ka wena motho ha o ka sebetsa nako telele, o tlameha o bane le nako ya ho phomola kapa o koje o nke matla. Ke bengele eno ka mokgo e sebetsang ka teng. Jwale bengele ena ha o so e thotse ho nna Mofokeng, ke o file yona, ke ntho ya letsatsi, le letsatsi le lengata hobane ke dula ke di entse ka bongata, batho ba bangata ba ya dinka. Then wena o fitla fela re performa that kind of ritual, re o kenye yona, then o tsamaye. E dula ka hara mobu bengele ena. O tlo batla baolo hore ke ya glass kapo ebe baolo ya glass, ane ebe baolo ya glass, o kenye bengele eno ka hare. Hona le mobu o ko fang ona o mixuweng, mobu wa teng o na le mobu wa mophatong ka hare, ka mabaka a itseng, ho keep-a bengele ena e dule le active. O bo tshela le letswai le dithollo ke letswai le kgorofo, re ke be jwang, le mobu ona e ko fang ona. O kenya bengele eno ha o e hlobotse ho wena, o intshitse ho wena, o e kenya ka hara mono, o e kwahela ka lesela le lesweu. Bengele eno e dula mono hore e dule ntho enana, e dule e starta energy yane ya teng ya hore e kgone ho etsetsa dintho tse ntle, e kgone ho etsetsa hore dintho di etsahale, bophelo bo be monate, tjhelete e kene, di-client di kene, di-call di kene tsa di-client. So ke bengele eo phoka e tshwereng bana beso. Ke tlo kgutla hape ka video ya masale ho batho ba bomme, batho ba profitang bakeng bo le hore dikereke tsa bona di a dumela hore ba profite ba kentse bo masale. Batho ba bomme ba di-business, masale a teng. Batho ba bomme ba rekisang ka mmele, re tlo e bua ke business, ba ya tla hore masale ana, mara ke tlatla ke explaina ka ona ha re tla. Jwale phoka ra utlwa hore bengele enana o e refa yona jwang, nako e kae, e sebetsa eng, e dula e ntse e na le matla jwang. Bengele ena ha o e kentse bana beso, o etsa show ya hore ha o kentse bengele enana, ha o ilela o tlo e kenya wena, mohlolo mong kopane le motho wa mme, maybe beke ena o itjwetsitse hore ke beke, kapo motho wa mme o kopane le motho wa ntate, le kopanetse kobo, letsatsi o le clean, then tsatsi le hlahlamang wa ikenya hape ho wena, e dula e dutse ho wena. Ha se ntho e banang le bothata hakalo ba hore e tla o fa mathata a mangata-ngata. So ho motho a qalang ho shebella, ska lebala ho subscribe ngwaneso, o share video enana, o pepete mono, shapo ke eno mono, e thumb o ipepete, then o jwetse le batho ba bang hore phoka o ntsa le teng, phoka o ntsa etsa mosebetsi wa hae bana beso. Ke kopa ho batho ba nkang dintho tsa mosebetsi, ha ba etse mosebetsi ba bone hore dintho di tlo ba sebeletsa. Ska nka dintho o bo dula fela, ha o batle mosebetsi, o batla ho dula ka tlung, ha o yo businessing, dintho di a senyeha, mara tla e lokisa ka tsatsi le leng. So bengele teng bana beso, bengele enana ha ke e tshwere ko fa yona e felletse, bengele ya teng ke tlo o fa yona ka 7,000 ngwaneso. Mara kgweding enana ya July ho fitlella e felella, ke tlo e ntsha ka 3,000 fela bengele enana. Nka bengele o bone matla yona, o bone mehlolo ya yona. Le ho batho ba sebeletsang makgowa kapo di-company, bengele enana e teng, e tlo le thusa haholo. Bengele enana e tlo le thusa haholo tabeng tsa bo mekgolo, ho nyelelwa mekgolo, ho fuwa bo di-promotion, e tlo le thusa bengele ena ho batho ba sebetsang. Bengele ena e teng bana beso, batho se ba inkile, jwale ho setse wena. Ke batho hore rona ha re tsebe phoka. 068 213 4374 Sebenzile Street, Residencia is on 6 extension 5. Ha o le mono fela o na le sekolo sa Tshepo Themba next to sona fela, kapo
front opposite ya station sa terene, railway ya terene sa Residencia, o tlo nthola hona mono. Ha ona mo ke yang teng. Mantaha o fitlela ka Labohlano ke mono, ke a sebetsa ho tloha hoseng ka 8 o fitlela ka 5 mantsibuyana. Haebe e le hore o a fitla late, ke a kgona ho emela. Haebe le hore motho a shayang late, ke a kgona ho emela. Ho hlahloba phone ntse ke hlahloba ke 250 ka phone. Wena o reka airtime wa mfounela. Ke a leboha bana beso, haebe ditaba tse monate ho lona, le phamise maoto, naha e jele boya. Ke a leboha bana beso, ho fitela re kopana Borwa le Boya Botjhabela Bophirima. Ke a leboha bana beso, le lona dingaka, bana ba bonkgono le bontate moholo. Bengele enana e right for lona, le masale a tlo ba right for lona. Haebe le hore sedimo sa lona sa dumela lewakeng, a tlo ba right. Bengele e teng bana beso, tlamehile ke ipitie, e cheke metlhwang, e cheke diwete, tjhaba sa Basotho se kgone ho fola, bonkgono ba kgone ho bula hlooho, ba bule le sefuba. Ke a leboha kgutlo tse nne tsa lefatshe. Ke a leboha bana beso, amen.